Kwezi watukufu wa Komori kamili, tsasi riregea vavo harumwa ezi barnamaji, riregea vavo harumwa ikomba, mana rumwambia ni mba unu tsi wakati wa hulala, na wasi de mdru dunia karisina wakati wa hulatsa, mauri de hale ramba ni miadi. Karisina wakati wa hulatsa, lazima urike vavo na vavo vani, raihashirisha na hurongoa, tsi makasi mbani miadi, mtsana vani, mba kila wahibu hampia, au kila wahila wampia, ritsoja vani ije rimwambieni zo vavo, au rihadisi vavo, rihashirishe vavo, ritie nguvu mawatwaniya watru wakati unu. Na huomba Mungu, wo wabaki walo unyuma vavo, wajitayarishao, waje riwarangariye harumwa mbwana, riwatie nguvu, wasimamie waje, waje ripare, be waelewe mbana, wasi randziani raha karazia. Narikaribu watukufu. Narikaribu harumwa nusu dakika vavo, rikaribu, rikaribishe na wanyawe, rije rivulishe zo zalawana, zimpia iko mbane derlo nazo, za hujo mbani siku ya leo. Tsimwambia ni mbane, wakati unu vani karisina wakati wa hulatsa. Kakula lera mtsorona vani. Neka kira mbili au kira ntraru, ne kira nne harumwa suku, ta kira ntsanu be kakula lera mtsorona vani watukufu. Narikaribu. Narikaribu, rikaribishe na wanyawe. Be rahingia vavo naritafadhali, mipango ya mwiso yani kila saa risimwambiani. Mipango ya mwiso yani, nariya partage, aritie na zi j'aime. Ntrongo iyo, iyo kaisi mkute yani ta un sou, ta un centime watukufu. Ra wanyu mulo Komori, ra wanyu mulo Farantsa hunu, ra wanyu mulo Maore, ra wanyu mulo La Réunion, ra wanyu mulo partout harumwa dunia. Narielewe mba kila rahi partage mipango mauri yani, iyo kaisi rikute ya ta shundru, kaisi renge ya ta centime, wala kaisi renge ya connexion, be na rahi partage, vavo risi vasho baha, wantru ilo mbane kawasi na wasi vani lera zini, au wantru iko mbane, wania wangie vani, umuhimu wao, wa déranger mipango ini isiendeleye, be vavo risi wazia, be na yo bando moja, risi vasho baha, wantru watsovendza wadunge mipango ini, neka wasi vani, washinde waidunge kamwe wavendze. Narikaribu watukufu. Risarenga nusu dakika tsena vavo, ribulie wantru wangie, riwaswili harumwa shivango shatru shile, riko rahivana, rijue randise mpango. Narikaribu. Narikaribu watukufu. Narikaribu mauri hali namwambiani rikaribishe na wanyawe. Sina dakika 20, hwenda dakika 25, wengi wamna wanyu ukubani. Neka vana ntrongo tsena vavo tasawari mba meso asubuhi, ritsoregea tsena jeri mbenizo, mana ribua. Ribua imilongo, ribua ya matso, ribua makio, risirengeleza tsena mipango yangina, harumwa barnamaji zangina. Donc, yo de mana rimuhiraniwo, kila mwahiri ona ringia harumwa mipango ridiani, na mkejula hui partage vavo na vavo, wanyu wantru watukufu, na wanyu rijua mbane ahalabu, wanyu wengi mko mbane de mko mwahiri dunga, harumwa ezi mbwana zini, surtout harumwa ezi ndzia zini, wanyu wantru muudhi hao, neze ko mbane de zijiro harumwa intsi yatru, mwatsovendza muone intsi yatru ibadili mai ha mema, mwatsovendza muone intsi yatru ibasauhe, mwatsovendza muone intsi yatru ike ndzuzuri mauri de zintsi za wanyawe, ile rijue riregee na jo hatru, rakentsi rikena harumwa mastereho de wanyawe. Yo de mana rijibiwa na wanyu, kila rahingia vani rimwambia nombane, na mpartage mipango mauri yani, muyatilie na zi j'aime, ile muvenzishwa baha zinongo zontsi pia. Kwezi watukufu we Komori kamili, weko mbane de mjipara omoni moni mwe Komori, weko mbane de mjipara harumwa intsa ne ntsa za dunia, weko mbane de mjipara harumwa mabehewa ya zi lopitali za mbali na mbali, hau tsaha dzihiro, rimmilia no Mwezi Mungu, Mwezi Mungu wambeni nguvu za mwili, no umuri, no nono, na afya, na mali, na maesha, kamwe wavendze, mshinde mregeze famiyi zanyu ha haraka. Weko mbane de mjipara harumwa ya mabehewa ye ziva za Komori, Ngazidja na Mwali na Ndzuwani. Rijua mbane mufungwa ha uharamu, be rimmilia no Mwezi Mungu tsena raha, Mwezi Mungu amjaalieni mubulwe ha uharaka mregeze famiyi zanyu. Kwezi wa baba, kwezi wa mama, kwezi wananya, wahuu na mabeya no watiti, weko mbane de mundunga wakati unu, na weko mbane de mtsusho mundunge baanda vani, Ha mara ya pvili au ha mara ngina, assalamu alaikum. Ukuwa leo tsiregia pvanu, mordi hali na mbani miadi mba kakula rehipara ntrongo zangina, ritsoregia pvanu djeri mbenizo, kila pvahibuha za nyumeni, ritsoregia pvanu, kila ntrongo ritsoiparao, au ritsoijuwao, kamtsoka wadjeni na weyo watukufu. Ukubani tsingia pvanu djeni mbeni nukutwa mbili, ya handa de huka rimshidzeni, wanyu watukufu mulo mbali, bali na wanyu mlo mwendze, selon zi renseignements rilo nazo, rimwambieni ntrongo mordeni. Ce que wakati unu pvani, na ika karisi djitrompe, lidjavi la baba Lukmani, wakwendra mbio au wandra mbio, wabloquer internet harimwe Komori, ile wazie zintrongo zilio Komori wakati unu zisilawe mwendze, wanyu mulo mwendze hunu au wasirilo mwendze hunu razijua. Na pvapvo ndo kwahandi rifanyao djitihadi watukufu, rifanyao zikila kula namna, ribuwe zimbawa za mbali na mbali, ritowe imihono na mishia na kakula pvahanu, ripvelehe ile kila itsolawao, rishinde rimbenio madheli idjirio. Wakati unu pvani na ika karisi djitrompe, nsifikiri, selon ne zi renseignements rilo nazo, mba uri déjà labda waisa wabali wazinzia, wasitowe, wasidiffuser i réseau yao. Fa imma shirika lirongolwao Telma, utasawari mba wapveleshedzwa ihabari, be Telma ini avant tout narielewe mba lini shirika la shidjeni, ladja lifanyao biashara Komori, wambilwe zintrongo be labda mkinishiha, harimwa matabwithu, na ndzia dzitso la utunduzi lilo nalo, Telma wadjibu mba ne wasi wantru radja rifanyao biashara, rilipvao nyushuru, ritumeno ripare, kamtsojua mwadja rambia mba ribaye liduka latru, internet ini linde latru duka. Na pvanu mwezi wa himofa, mukurlinda na ntrongo za hulipva umoni pvapvo. Pvapvo kamtsodja mwaribalia liduka, be no mwezi mwa himofa mwadja rambia mba lazimu rimlipveni. Na wanyu murilinda udje rimlipveni. Pvapvo kamtsojua mwadja ribalia liduka latru na selon na hale zi contrat rafanya. Karafanya contrat na wanyu, mba wakati wa hawa fulani ribaye milongo. Non. Pvapvo mtsojua mwendelee na zintrongo zanyu, na wasi rendelee na zatru, watukufu pvo de pvanu nimwambia no mba ne, nisiona wakati unu harimwa i page yangu, wantru walo pvani kawashinda watsimidza 30 au 40, be nisielewa mba ini, de pvo ilo mba ne, parce que ngwelo mba wantru wengi walo Komori wandungao, wo wa de harimwa i réseau huri, ne réseau huri, d'après yeze renseignements rilo nazo, wabaliliwa wasifanye hazi, mana linde lishirika la lidjavi le sirikali. Wabloquewa wasifanye hazi, ile usilawe ya mawasiliano yasende mwendze. Wakupe wambili waomurishiwa, wakupe internet. Yo nukutwa ya handa wakati unu, be pvapvo yo tsi de tso riziao, wasi ritsaho ritangaze, wala yo tsi de tso ziao, mawatwaniya watru walo Komori, wasendeleye ne zimbwana zini, wazikabili wakati unu. Wananyatru masudja, namngie nguvu, na wasi ro nyuma hanyu. Kwezi watukufu. Ha dzitso la utunduzi tsena langina rilo nalo, c'est que wakati unu pvani, ya madhwamana, nyangu ma candidat, hata ma leader politique, wale mwaona wafanya muonano wa djana na ma candidat, wakusamanyisana, wakubaliana, wapvana zinguvu, washarikiana, wakubali mba ne rikudja rikabili mbwana. Rikumshidzani ha mara ngina mba ne, namtafadhwali. Wanyu madhwamana. Isirongoleshe hali djavi la baba Lukumani mba ari wanyu de mpuse o ntrongo zini, tant mieux. Be ntrongo rishidzao lidjavi, c'est que wasi rilo harimwa mbwana ini na wakati unu, ini kapvusi candidat de rimwanilio pvani, wala karisina leader politique de rimwaniliao wakati unu. Ini riwaniliao wakati unu watukufu, ini de intsi uyo uyo, de riwaniliao. Donc, urisi mtsahani watukufu, wanyu madhwamana, au wanyu makandida, na mbaki malagoni hanyu. Muvulishiye wakati unu pvani, wantru walo nezi amri ndo wantru walo mabareni. Nde mashujaa wakubali warenge mbwana yenu. Nami nsibuzani mwambiyeni, wanyu mashujaa ye wantru. Namkena nguvu, nisiregeya nimwambiyeni pvapvo namkena nguvu, bera unyuma hanyu. Trongo rimwambiyaniyo, musikiri washenzi wawo wamshangadzani ha mara ngina. Muna wa usignale video watukufu, namtriye zi j'aime mfanye mpartage. Be video indisa usignalewa. Namtriye zi j'aime watukufu, mpartage be video indisa usignalewa. Ini mwambiyani mba wani repara, wami tsifanya urde, wananyatru wakao pvani werongoa mba wana mbuzi urde wani watrengwe watowe. Tsisi mblokeni wala tsisi mzimani. Nisi mlishani mwahingiya pvani, mdje mwahikiya zintrongo rizirongowao zahimu kusurisani ziroho zanyu. Tamwende kiyama. Tsisi bloke na mntru. Twato jua ngiye pvapvo, angihe ntrongo iyo yahe yontsi ya mdjibiya. Beni kujua mba mdru duniya, wanyu wana maguzi. Wana maguzi wa Athumani mdje mwaingiya pvani mwaikomante, mwaitriya commentaire za malambe. Wanyu tsile muri afilishao. Bila wami tsisi bloke na mntru. Parce que nikujua mba zintrongo zini zirongoa pvani zikumvurani mwizi ziroho. Apvo kapvo mntru atso mblokeni otsi ndo wami. Mntru kasa haki ya ntrongo zini, tsaka muhira mntru. Mntru aona mba ntrongo zini kasi mdjibiya na ndedzahe. Be mntru atso ndo fikiri mba, wami nitsoja pvani ndje ntrongo ede yanyu itso mdjibiyaniyo. Nitsoja pvani ndje ntrongo ede idjibiya wo wa Komori. Wapvo wanyu wana maguzi wa Athumani, ya, wananyangu wa muhirano, ari wana mbuzi, wakwatiya ngwe, onde wahe watowa ho, onde wafunga. Wami mkubaki pvapvo, mwahikiya ntrongo nizirongowao zahimdhikishani ziroho, tazimbeleheni kiyama. Pvapvo mntru naje pvapvo, aje akiye, wami tsamuhirani nde mdru duniya. Beka mntru aje pvapvo aje akiya, atsojua ngiye, be nkumwambiya mntru ntrongo, tendre amlinde shifinikiyo dju Moroni. Watukufu risilishe washenzi wani ha mara ngina. Waje wahirteza sheri halini. Mkumona Msaidiye halala guwao. Beni kuyelewa mba tsidjwa mba ile, wakati unu Msaidiye tsidjwa mba akurenga ide ipvi, akunwa de inzama au de ipvi. Be me mumo wana Msaidiye halala guwao. Akulagua turi shitswa shahe shilenguha. Tsidjwa mba ivinywa ino wakati unde ipvi. Be ntrongo nimwambiyoni wanyu wana mashababi, mashujaa wa Ikomori. Mwahipara mntru uri de Msaidiye, na mumre msakate mapvi, tankili aherege shitwani. Ayelewe mba pvani duniya lini libuzu. Ikomori yakapvo ezuzini apvo jana, tsi lelo leo. Ini Komori yangina de ipangwao wakati unu. Watukufu nimwambiyeni tsena ntrongo moja. Harimwa ezitabu hidhuri zirema wakati unu. Rikufikiri mba, nikufikiri mba Athumani Mzulufu, mgangi wahe andisa hufa matso. Namsikiya namwelewe fete ndo weni irongoa watukufu. Nanyu namwi amini. Rikutuhumu mba mgangi wa Athumani andisa hufa matso. Mana suku zile piya zakopvira, mgangi wahe dakomwambiya mba fanya halini, pvira de hunu, towa kafara, uwa mntru, he nwa damu, fanya jau, ile ahipara hipvira. Be wakati unu pvani, selo ne zitabu hizo hale zendrao, rikudjambiya mba mgangi wa Athumani andisa hufa ya matso. Mana, riwasirikiya wadzade watru wahale wakorambiya mba ne ugangi, wo kweli wo existe. Be na mntru ula ufanyao, weye ufanya tabu para pvahanu wozo mbuzushiya de waye. Basi watukufu rikufikiri mba ile raini pvanu rirongoa pvanu wakati unu, ugangi wa Athumani umbuzushiya. Yo de mana mwawona mba ne, zintrongo zini zaidjiri leo, ra Athumani, ra Elidjavi, wontsi piya, kawakwamini mba isiku ini itsoja. Kawakwamini mba pvutsopara suku wana wa Komori wa maruhe. Athumani, kulasa mgangi wahe akomwambiya mba kamakini. Be wapvo riwaladza. Riwano swa idha zulzilati. Mgangi wahe kulasa akomwambiya mba kamakini be wo riwaladza pvapvo. Kamakini be wo riwaladza. Be leo, mgangi wa Athumani kashinda amwambiye mba kini mengoni mwa zintrongo zitsomtriya no nguvu. Watukufu. Wambe wananyatru mashujaa. Mba yini nimwambiano pvani, yini mengoni mwe habari, ya lazimu imtiyeni nguvu, mukena nguvu tsena watukufu. Pvapvo ngumbani, nimbeni ne lishuwara ya hulifanya. Wanyu wananyatru mulo pareni wakati unu. Ntrongo nimwambiani yo nde yini. Namkena nguvu be wantru wa majeshi wao walo pvapvo. Wambilwa amba wasondro uwa na mtru mmoja. Usondro liya kartushu mmoja pvapvo yandra huwa mtru au yahodza mtru. Iyo nde imana muono wakati unu watukufu, majeshi wakasubutu warumia kartushu mori nde ile wamuwa mwananyatru Fahadi wezuzi. Djeli ka nde amri ya majeshi yao, au djeli ka nde amri ya Lukumani, tsoka ile razini nimwambiano pvani tsoka wakutowa bari lire yeli waifuma wantru. Be ini nimwambiano pvani namke sûr, ini à source bien informée. Kawasina droit ya ufuma yantru. Yo nde mana mwaono nyangu asubuhi, shintru washirumia pvapvo lacrymogène. Shintru wantru armu wairumia pvapvo, wasirumia lacrymogène, wahimtiyani. Na pvapvo ntsijo mbani, shintru sha hudjivukisha ne lacrymogène iyo, isimtaabisheni. Ile mukena nguvu mwafaliki. Na wanyu mwe mwafaliki mswariye, be kawato subutu wamuwani. Mana wakujua, wana ntrongo mbili ndo asiri yao. Athumani Mzulufu, lidzina lo président wa Union Africaine alo nayo, mengoni mwe masharti apvo layo, asondro fuma mtru harimwa zintrongo zo, au asondro blesser mtru. Donc, i consigne za pvo la majeshi wao, kawasina droit ya hufuma mtru au wamblesser mtru. Yo ya handa. Donc, ndzia wairumio pvapvo nyangu asubuhi muono musharikiano na wao, lacrymogène ndo walo nazo wazirumiao. Donc, msimbani i solution ya huwana ne lacrymogène watukufu, ile mdjipréparer bujue mwakabili. Wananyatru masudjaya, mwaimo shuka pareni. Kula mtru na azunguhe, mwana mushuwari, au mwashitamba anera nera. Neka mshindri, mupvinge na bouteille, wana bouteille wa coca. Au canette za coca, mupvinge mapvoshoni. Mwahiwone lacrymogène tu ivutswa, muserenga i coca, mulodze mushuwari ule, mumidze mpwaju. I lacrymogène kaishindi traverser, lacrymogène kaishindi traverser i coca. Zo swana rizijuao watukufu, nde mana rimbanizo. Na mtsabaze video ini ta wananyatru walo hoho, mana nde nyatru masudjaa. Wajue ntrongo iyo ile wadjiéviter na lacrymogène warumilwa zo. Mana kawatso rumiliwa bali wakati unu watukufu. Tsimwambiani mana mwangiana mamba nyangu asubuhi, majeshi wao walo pareni shintru washirumiao lacrymogène. Yo nde mana narenga isho bahashini, nije nimbeni iswana ya huwana na lacrymogène. Tsimwambiani mamserenga mwana shitamba atenda tenda. Mumberevere mukenao bavuni. Mupvinge na swa canette au bouteille ya coca. Lacrymogène yahivutswa, mwahiki yaikuja, muserenge i coca mulodze. Mulodze mwana shitamba uwo, mubalilie izimpua. Lacrymogène yo ke traverser coca. Na mrenge mesure yo nimwambiani yo pvapvo. Na pvapvo wanyu wananyangu wa Ndzuwani, mupréparer wo na mrenge swana ayo, mudjipréparer nayo. Be ya pvili nimwambiani yo ndeni watukufu. Ini juhudi za humtiani nguvu musiriye mukabili mbwana. Rimwambiano mba wasira rana wanu nyuma. Wakati unu nimwambiano pvani, hapvi kandrani, kapvatsi ta jeshi akubaliwo angie harumwa zitrongo zo raha, ta hupara pvasa pvani. Watsoja, karisijua. Be ta hupara pvasa pvani. Lidzitso la utunduzi lilo nalo, kandrani ya baina wa baina. Inusu isikubali mba lazimu wandre, be inusu isikubali mba nono wasi karitswenda. Pvapvo ta wale wakubali omba rendre, kawasi subutu waja, mana wasiriya wandro la wamba wasija, wananyao wakubali mba waharamba karisendre, wandru wabuzushiya mengoni. Pvapvo ika ndrani uyo uyo idivizeha, kila mndru asimwangaliya mnyawe. Pvapvo ndo pvahanu rimwambiyani wo wanyu wananyatru mlo harimwa ezimbwana, na mkena nguvu. Harimwa dzicho la utunduzi tsena raha rilo nalo, rielewa amba wana mapensheni ndo walo pareni nyangu asubuhi. Na wana mapensheni walo Ngazidja, wotsi wengi. Wotsi wengi, yo nde mana mwaona leo asubuhi, waka demandewa renfort ya mapolisi. Parce que wana mapensheni walo Moroni, walo Ngazidja, grosso modo, wotsi wengi. Relewana. Na majeshi walo kandani, waharamba wo kawatsongia. Donc, il est question, mane labda wako demandewa renfort ya mapensheni Ndzuwani. Waja au kawaja karsijua. Be mana mwaona asubuhi pvwandza rengwa renfort ya mapolisi. Nde wamba mapensheni wa washashi. Donc, yo shwabaha, shahumbani tsena, ringia nguvu, risilemewe. Be wallahi ladhimu, neka mwono ritene ntrongo ini, rivuru siku mbili ndraru pvapvo Athumani hakwenda zahe. Athumani hakwenda zahe wala kasina shwa. Karsijua pvumba atsorenga mwadjeti wahe ule namwambia wa wezuzi atawe. Au atsoziaza izo zitsompara pvapvo zimpare. Allahu yaalam. Waida jua. Be risimia Mungu mbapvani rangia harimwa embwana ini. Paka umoja asimjua mnyawe. Tsikatsi mwambia ni suku. Athumani tsikatsi wambia suku mba wa suku ritso waswili harimwa wakati unu. Utsozunguha mlongo wa hutsaha ulawe kutso uona. Be Mungu nadjalie. Be mia Mungu ike mba ne pvani rawaswili pvani. Mashujaa watru iko mba ne ndo wamkabilini. Riwatiyao nguvu, riwashadidiyao. Mba watukufu na mtafadhwali. Risilemewe ne mbwana ini, be tsimwambiani mba ne wantru wawo, swikade wana majeshi walo pvapvo, kawashindi tene. Kawashindi mkilimbiani suku ndzima yasha. Na pvani rende opvani, jitihadi ari watsaho waja waifanyi. Ntrongo watsaho waifanyi ari wakutsaha waja watiye couvre-feu. Watiye couvre-feu, ile washinde wamlimiteni, musishinde mwalawa, washiwe wabare izoni zanyu, mulo, mwehima asubuhi, mupare mba izoni zile mwakazo occuper, wazi récupérer. Na pvapvo ndo nimwambianiyo. Harimwa combat mort nde ini watukufu, na nyi mlo pvapvo na mpartager i message ini te wapare wananyatru wao. Harimwa combat mort nde ini, eka mndru ande ta gagner terrain, mndru kakiri adversaire amrenge yayo. Parce que neka ugide ta ugagner terrain mwahanu, wilishi adversaire ahurenge yayo, pvale ahushinda hupvwa nguvu déjà. Ahushinda hupvwa nguvu moja. Kila adversaire ahishinda hurenge ya terrain combat no ukanayo, pvapvo hupvwa nguvu. D'ailleurs, ufikiri mba, izo nde zatsongesa zi guerre du Golfe na zi guerre ya Kalibi hoho. Izo nde za wahanu wantru wao watsongesa wa perdre zi combat zao. Parce que wantru wao wakwana na wao wakwenda wahiwa pvwa nguvu. Wahiwa rengea zi terrain mpole mpole. Be neka ne wasi, neka ri garder zi terrain zatru. Quitte même rishinde riwa repousser, ta wahanu walo. Pvapvo wasoma izi mba wasi nde rilo na nguvu. Na wasi ndo wengi Komori watukufu. Wasi wantru karisitsaha yezi ya baba Lukumani, wasi ndo wengi. Pvapvo ndo wahanu nihira wo wantru raha kawadje infiltrer harimwa i combat. Niwambe mba na mwangariye wananyanyu. Na mwashangiriye wananyanyu. Muswalishe weketa wandro lemewa. Mana ntrongo edi ka lazimu yalemewa. Pvani randrisa pvani, lazimu rimene halini. Rako kare mwambiani kila siku watukufu. Rako kare mwambiani pvani mba majeshi walo Komori wa 3000. Raitia majeshi na mapensheni na mapolisi na wantru wao pia wa 3000 soldats. Wasi wa Komori ra 800 000. Wantru wo rewa balisha pvahanu kumoja c'est fini, kawashindi fanya tana trongo. Donc na tafadhali, wanyu mlo hanu mwa lijera la Mbadjini, Na wanyu mulo harimwa Algérie layi Hafizi Washili na Momo pia. Na rikusamanyise na havi mtrongo mbashe. Pia zi région, zi Ngazidja zo mfukare, tsishindi zisoma pia. Na ritsanganyise zinguvu zatru, risaidie wantru walo kapitali. Tsimwambiani mbane, wasuka harimwa emidji yatru. Rahi manifeste, zintrongo zo zikutaambisha, lidjavi, be zo tsi nde ziwasongao. Ntrongo wakwe ibalishiye imahayini pia, na rike midjini hatru hoho, rahi manifeste na hufanya ntrongo zatru, be risingie kapitali. Parce que yo nde tsi wa déranger. Leo, ripara nguvu ringie kapitali, na wasi rikui maîtriser nyangu asubuhi. Vavo na kila mtru alo na mbali, kila mtru alo mbali, na ritishilie kapitali, rije ri renforcer. Ri renforcer wananyatru walo vavo ili wasilemewe. Rikutumaini Mungu mba na meso, suku ya meso. Tawasawari mba wo walo Ndzuwani, watsoshuka harimwa kapitali tsena raha Mtsamdu. Be na wo walo Mwali, watsoshuka harimwa kapitali Fomboni. Rienvahisse zi kapitali izo, ta majeshi wawo warongolwa nao, wasipare mpumu za huta. Na mi tsifikiri mba reshinda rifanye halo, wallahi ladhimu kaitsifanya mfumo Athumani Kandadzayi. Kaitsifanya mfumo watukufu Athumani Kandadzahe. Na iyo miandzi nde nimbaniyo. Trongo nimwambiani yo yangina watukufu. Wana maministri wawo waka wahirongoa shufudjari. Belu wakati unu tsifikiri mba asama asere hini vavo kasijwanda ta Fumbuni. Na mumkantiliye mumpare vavo mumreme mavita shitwa sha ishirengele. Msaidie apvo hanu adzama vavo karisijua mba adzama havi, saki esuri kasi haye vavo. Kasi mizidju haye vavo samini. Be na mumtamiye no pvo hanu mtso mparo. Tsimwambiani mba ne wakati unu, introngo itso itsongesao, Athumani ayelewe, façon wakati unu ndirongoa vani Athumani andisa huyelewa. Mba mkomori kasifanya tsena ubishi. Be ntrongo itso mtsongesao ayelewe pvo raha kasimpara. Ripare waziri umoja harimwa mawaziri wahe. Rimrende kufuru au rimtowe pare dju vavo rimbubwe karavashi. Au kablu. Rimbubwe karavashi ta rimtsange tsange ziningo zahe. Rimlishe wadzi wadzi vavo andre hahe. Athumani pvo hanalo atsondisa huyelewa. Rielewa na watukufu. Tsimwambiani mba imengoni mwa ezi ntrongo Athumani atsondisa huyelewa. Ndese tsoko rende mbiyo ta risiki waziri umoja. Déjà tsambilwa vavo mba li nyumba ya Ahmed Bazi itriwa moro. Yo ndo yo istawi. Na ligari lahe litriwa moro. Istawi tsena raha. Na yangina ntso parwa na omlongozi na pvahanu, ka mlongozi ka pare dju, na litriwa moro tsena raha. Na mdjesere hini vavo mtso para na la deni Belu. Swashili bwavu kana akili. Mana suku ile akorongoa mora shilidza. Na mshuke sere hini vavo mtso para na la Belu. Ka mumpara na waye vavo mumfanye. Be mwe para na gari lahe, mulitriye tsena moro ra. Watukufu rimwambiani mba, karitsokiri, karitsojua rarengeledza ka karamenya. Msipare mtru amwambiani mba risimenye sho shilo. Na mmenye. Iyo ndzia ya hukamba ne rije rirengeledze. Ka karamenya, mandi nikabutsojua mwamenya, na watukufu na mwangaliye. Nyangu wakati wa mkolo wa undrwa building vale tahu wale kaparo wa. Ufikiri mba ya deka riko mwa ile kashindi wa hatsena. Karitso para wa guvure wa. But the building yo na mwitriye moro. Na mwitriye moro i building yo. Mandi katso na weilo vavo ndefanye ontrini. Rahitriya moro, au riko mo, au rifanya ntrini. Tasawadi ma labda, wakati isho ritso para pvo rirengeledze, ike hali yangina rivahe. Be na mwangaliye nyangu, wakati ilo vavo tahu vwa hake shina vwa. Kupvira feti na feti vavo neka shina ziva. Donc, kujamba mbari si, na mmenye, shontsi mtso shiparao. Na mshimenye. Mwe para nyumba ya ministre ya undrini na mwitriye moro. Ligari na mulitriye moro. Mwahimpara na waye waye u ministre. Na mumrenge mumkorije. Mwaipara wana ntsambuhe wa kombanedi wa himiliya ontrongo zini. Atsobwe hanye, na remwa mavi. Tankili aherengele watukufu. Ile wayelewe mba pvandra harimwa révolution. Wantru wao, Lazimu wayelewe mba pvanu ri harimwa révolution. Karisi tsena harimwa ubishi. Watukufu, pvanu radaga pvanu watukufu. Na ridage harimwa accélérateur wala risinyongowe mundru. Be mundru ndo wo unu no pvwaha ndo wo pvanu. Wallahi ladhwimu, ntsimwambiani wananyangu. Neka rendre mwendo wakati unu radaga pvanu. Tariwono mnyawe wa ripotso wa marangina. Wallahi ladhwimu Wakomori mtsowona hale Wakomori wandreswa uhamada hamosi. Neka mwona mnyawe una shinda ripotso wa pvanu. Pvanu ramsika pvanu. Neka mwona mnyawe unu pvanu ramsika pvanu ripotso. Mtsowona mba Wakomori watsondreswa he zitswa mosi. Zitswa nde zitswenda omosi. Donc narimie Mungu watukufu, kila rahiswali narimie Mungu, tsimwambiani wanyu wa mama na wa makoko na mtowe zidua, wanyu wa baba, kila mwahiswali na mwamile wana watowe zidua, mwapishie na shahula, mwahiwa baba pvo na babo, mwabe na maji wanwe, musiwamalie faza. Kila mndru alo na mwashuntru, watsoshinda wasaidie wanatsa wawo, na wasaidie. Watsoshinda wasaidie maji na wabe. Watsoshinda wasaidie shahula na mwabe. Watsoshinda wasaidie shintru shontsi. Bali tswambia pvanu mbane, wakena mouchoir. Wakena koka. Wahushinda wawane ne lacrymogène. Mndru alo ne nzuntru zo, na wahensie zo mlongo ju, na mwahensie wana mizuari mlongo ju, mwahensie na wana kaneti wa koka, au wana bouteille wa koka. Yo nde mengoni mwe zintrongo zitswa hafadhwiwo. Washinde wakabili mbwana. Yo nde mana nihirao wantru wengi. Kula mndru alo bavuni na wanatsa wani wafanya ontrongo zini. Na mwabe jitihadi, na mwatilie jitihadi wakena nguvu. Na jitihadi nimwambiani zo, ni wa mndru wa pvazo nde zo zo. Mwambie mbane, lazimu wale shuntru. Mwahimo pvira pvapvo na mwahire mwabe shuntru wale. Simtafadhalini, wanyu wa mamatru, na wananyatru wantrashe. Na wontsi pia. Hutsaha wantru wani waridailia wakati unu, washinde wakena nguvu, na riwaprépare wana zahula, riwahensie mlongo ju, wahimo pvira pvapvo wale. Riwahensie wana maji, wahimo pvira pvapvo warenge wanwe, ile wakena nguvu. Be na umuhimu, be na umuhimu, nde namwambiani pvanu mbane nyangu asubuhi. Mizinga warumilio yo lacrymogène. Be tsitowa na lishuwara pvanu, la huwasaidia, la huwana na zi lacrymogène zo, ndo tsoka mbane wakena mouchoir. Na mwazungulishe wana mizuari mwahe wahensia milongo ju, mwahire na mbamshe mrenge mizuari ini. Mukena wana kaneti wa koka, au wana bouteille wa koka mwahe wahensia milongo ju, yo mengoni mwe zintrongo zitswa hifadhwiwo. Zi lacrymogène zo siwangie ile wakena nguvu, washinde wagabili mafujari. Na wasi Mwezi Mungu ahiridjaanlia aripare zinzia za hushinda riwasaidie pvapvo na pvapvo. Kwezi watukufu. Katsi mwambia ni mbane video ini tsoka na wengi ni meti 25. Nsifikiri mba indi sa huwaswili. Be tsimwambiani. Ntsimwambiani. Mndru alo na mwana connexion wa Telma, na mpartage mnyawe, wanyu mlo masiwani, mndru alo na mwana connexion wa Telma, na mpartage mnyawe, wanyu mlo na appareil zangina, na mpartage ne connexion, ile message rezini, zishinde zipase, ziwawaswilie wana masudjaye watru wa Komori, riwamilio Mwezi Mungu, Mwezi Mungu awahafadhi, awape na nguvu, awape hususwan nde zinguvu za Maulana Ali. Awape zinguvu za Saidina Ali. Washinde wakingie mafujari yani, be mdru dunia, pvanu rapara kesi lazimu rirege nyuma. Watukufu, pvanu rapara kesi lazimu rirege nyuma, be watukufu neka riregea nyuma. Bwana unu kamwono rimba nafasi, aripotso wa pvanu, zo atso rifanyao zo tsoka za udzihamwa. Na pvanu ramsika pvanu ramwamisa. Wallahi l'azim. Na hika rimwamidza, pvanu ramwamidza, kasina wahupetsea. Atso hedza, wallahi l'azim, raifanya siku mbili ntraru, namna ini, mana pvanu ndahula wa mwendze, kila mndru angia fukoni hahe. Wala tsi nde mafuko kawaida yao. Kila mndru alo zunguha pvwa hana dzama. Kula mndru alo zunguha wakati unu pvanu, kula mndru alo zunguha pvwa hana ngia dzama, kapvusi kupata umoja, asubutu alawa mwendze. Na pvapvo ndo pvwa hanu ya lazimu ruwasamidze. Telera watsoka wa hunu, Ike mamadza wasusuha matso ya kuramba mosi, ruwasike pvo rawahukumu. Wahukumiwa, hukumiwa, wahupulwe shitswa, pulwe shitswa, ridjuwe rifanye ntrongo yangina. Kwezi watukufu, nisizie video yinu wakati unu, na humwambiani mba ritsoregeana na pvo pvanu watukufu. Mana tsi mbano hadi. Ma untsu wakati wa huregea nyuma tsena. Kila rahipara ntrongo mpia. Ritsogia pvanu djeri mbenizo. Zintrongo rako mwambiani ze ndezo, wakwenda mbio, watie couvre-feu, wamregezeni malagoni, ile washinde wa récupérer ezi terrains. Mwaze occuper wakati unu. Be iyo wasimshangadzeni, na ribaki ne zinguvu zatru, na nhwira wanyawe wasalia walo mbali, waje warangarie, warisaidie, risaidiana, rihunwe mbuyu unu, worde raulatse. Be madza wa Komori wasongeha, taupara pvapvo zidjamaa na wandzani, masalamu, ritsoonana tsena harumwa ezilera zidjao uka Mngu apvendze, tasawari mba isuku ya meso, ritsoka pvo pvani, karisina wakati. Tsimwambiani mba wakati unu pvani, karisina wakati wa ulatsa. Kila rahipara dakika, kila rahipara dakika ritsodja pvani, djeri mwashirisheni, na humtiani nguvu, na uhira wadzade, wadzade watru, waritolee zidua, wamtoleeni wanyuma, wana masudjai watru, wamtoleeni zidua, wamsopeleyeni, wamwombeleyeni, mureshinde mukene zinguvu za Maulana Ali, ika Mngu apvendze, rikabili mafudjari. Tahupara pvapvo wandzani. Na humia wamama, na wananyatru wandrashe, welo mba udu walola kwa walola. Wananyatru wanu walo harumwa embwana. Wana besoin na wasi. Hana mna ntrini. Repara mwa madji, riwahentsiye pvahanu walo, au na ikari kuwajua. Rende rapvire pvapvo riwavutsiye, rahipara mwana shuntru wa hula, riwafanyiye, rende rawapve, au rende riwalinde wemo pvira mlongoju, riwahentsiye, be ne umuhimu, muhimu, riwafanyiye wana mizwara, wana mishwari. Walo ne watrenda trenda. Riwahentsiye au riwapveo, be riwatsashiye na kaneti. Kaneti ya koka. Au falasika za koka, riwahentsiye. Zizo nde zitsodjao harumwa ehifadhwi yawo, ya huwana ne lacrymogène, iko mba zo nde zintru zirumiwao, nyangu asubuhi, tahupara ukubani, haipvo ridjuwao. Mba wantru wawo wabalidziwa mane, pvuso ndo fumwa mna mntru wawo. Au pvo ndo rumilwa balire yeli, yo ndo blesser mntru, au yo ndo ubwa mntru. Yo mengoni mwa zisatuwa zatolewa na Athumani Mzulufu, mana kuriya, mane, mengoni mwa zanzima harengewazo, hali dzina la uraisi wa Union Africaine, wahenda tawidjini ntrongo ride iyo, na pvapvo kudjo tihwa alawe. Pvapvo nde wanu rimwambia nguvu, rimwambia ni wanyu wanadzatru, masudja, mana ringie nguvu be wantru woka asubutu ruwa. Na ringie nguvu wananyatru be wantru woka asubutu ruwa. Shuntru watso shurumilio shodoyo lacrymogène iyo. Na iyo kayuwa mntru. Na ritsahe wana mizwari watru. Ritsahe na intrini yatru. Ritsahe na wa makoka watru rikena ubavuni, kila pvale lacrymogène yatiwa, riroze umushwari, rimidze mpuwaju, lacrymogène yo ke traverser. Naam. Naam, watukufu. Pvapvo rusizie video, na humwambiani mbane ritsodja pvani, ritsodja. Ukwa msana wa meso. Mwambiani mba wami wakati unu pvani, baishe tsa hazini. Be ndrongo iyo ketso na mpeshe wami hudja pvani, nidje nimbe ni nouvelle. Pvani karisina wakati wa hulatsa. Pvani ramidza, pvani ramia watukufu. Narike ba wadhwihi, wananyatru, wandzani ne zidjamaa nkumlisha ndrabo zimkona rauku, na meso hazi, be iyo ketso ridéranger. Wasi hudja pvani, kila repara nouvelle idje rimbeniyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kondro, kondro wa kazi. Uhuru na kazi watukufu, uhuru na kazi watukufu. Pvanu rasika pvani mpaka moja, wa mwali wa ruwamba, mpaka moja ngefo. Mpaka moja ngefo watukufu. Haya. Narende wanyawe. Assalamu alaikum.